Video suru kaya sekak no norok o mangpili no kisa nai naigira di. Accident nang mang to auto bai kami ni auto no ta ke bai ani bai hingka yang simna heja maraga na mora barita aro berai na thanglai mani hingke mai tui sawi horo kifil mani ta hingke ya accident nang ma jaga kaisa bridge tongo kisa kusuk ta hingke auto driver kisa katal ta salok mani hingke bini auto ya buni salok jamani aba khaita hingke aro kisa kusuk tongo taikono bini kisa rong kha taikono sangbono to kuno hiya hingke bo kaisa phone kok satatei tei kaisa handle ro mai drive khaitani hingke kisa jam ri thangke speed la bo control khaimali ya kaisa current pi la ro thangai nami khata pakana cement ta hingke abo to berai trai ya da hingke aro ani ama tongo basai tongo darani bos harok ka thorok nai berai mamang tongo hingke ani kuya bum soroswati bos hase hingke kompoi ro kini hingke borok basai bai ani ayong bos ha kompoi ro kini borok no bisi serious Norok nugui mankana video ni mangpili o chini Tiprasa sarong ni bisik belai hamjaku respect manjak chini hamjaku khoroksa YouTuber blogger hinui mano chini Takhuk Pohor Debbarma no. Bini mungtui YouTube channel tongmata norok jotono saimano omo khaito kwtal khai kurung kok sana nangya tabuk norok nugui mankana chini o Takhuk Pohor Debbarma ni sakao kaisa bipod phaiui tongmani ba bipod phaijak hinui mano norok nugui mankana video ni screen o bini nukhung ni borok rok bini buma bini bai kuya song kaisa lahar patimung patimani amo bai bini nukhung ni borok rok bini nog ni borok rok belai no sak derejak hospital o kwlaijak hinui chung tabuk kaisa mangbili video nugui mankha tei norbo nugui mankhana gakai bini nukhung ni borok rok kaisa auto twlangui bini bai ni nogo berani thangmani simnao hejammara ni amchani tai murabari hinui aro thangma jorao khoroksa auto driver kwtal bo auto chalok twtui phuno kok sai thangmani amo bai bo bini auto no balance narwkmaya wngui kaisa current ni khamba ba pillar o thangui thutai rikha aro amo bai auto bisingo kachak bini nukhung ni borok rok sak dera baikha tai saimanka o sak dera thani bini yong tei bini bachoi borok khorok ni bisik sak dukhu mankha ba sak dera kha hinui chung o video ni bisingtui saimanka belai no kha khamani kwlai o chini Takhuk Pohor Debbarma ni nukhungo amsuk bipod kotor phaimani bagui gakai bo saka norok bongni nukhung ni bagui kisa surijak bati tai kisa bini nukhung rok datina hamui phaitui hinui surijak din saka hingke nangmangkha khe norok kisa bono chubadi hinui bo kok kwchar kha tei chung saimanka o video ni bisingtui je bini yong ni bokhorok surgery ma khaikha hinui ma operation ma khaikha hinui tai o lahar pati thini bini bachoi belai no serious wngjak hinui bo o video o saui khwnarwkha omo kaisa chikonchai information video ang nongni tubui phaikha je chini Tiprasa ni belai maya gwnang kha gwnang hwnjaknai chini Takhuk Pohor Debbarma bo amsuk borok rok no chubao thangai thangai nogo thangui chubaimani sak khaimya borok sak derajak borok rok no tabi bini nukhungo bo mwtui hanya kaisa bipod phaijak hingka kai norok bo bono chubai mankha chubadi tai mangkha kai bini nukhung datina hamui phaitu hinui norok kisa hamari rwdi hinui nongni thani kok kwchar machi hingke norok ani video no chajak khe ba like subscribe share khadi mwtui haite abo kwtal kwtal video manani bagui.